Esto suena raro, pero los verdaderos pulmones del planeta no están solo en la selva, también flotan en el mar. En los primeros metros del océano hay una capa llena de fitoplancton y microalgas que viven suspendidos en el agua. Con la luz del sol, estos organismos hacen fotosíntesis y liberan oxígeno, igual que cualquier árbol, pero repartidos por océanos enteros. Se calcula que juntos aportan una parte muy grande del oxígeno que mantiene respirable la atmósfera, a la altura de lo que producen los grandes bosques. Así que, cuando piensas en el aire que entra a tus pulmones, no solo deberías agradecerle a los árboles, también a una sopa verde microscópica que vive en el mar.